3 juta tahun yang lalu, umat manusia mulai menunjukkan eksistensinya di alam semesta. Pencapaian umat manusia hingga menemukan berbagai bentuk teknologi pada saat ini dimulai dari kesadaran-kesadaran sederhana di era Paleolitikum. Pindah. Iya, pindah sudah. Gunung sebelah tu sudah tidak bagus lagi. Masyarakat semua pindah? Pindah. Pohon-pohon sudah tidak ada lagi. Wah, di sana kan tu pohon-pohon macam banyak sekali. Banyak sekali orang. Tanah subur. Tanah subur di sana tu. Subur. Tapi Bapak Kepala Suku sudah ganti pohon semua jadi pohon sawit. Masyarakat sudah tidak mau makan sampo lagi. Karena sawit. Karena sawit. Jadi bikin sampo di sini. Iya. Masyarakat tidak mau makan sampo. Tidak mau. Kalau sabun? Kalau itu masih doyan. Makan. Makan. Makan sabun di sana. Makan. Ih. Cuma sekarang sudah mulai bosan juga gara-gara dia punya tai wangi. Oh. Tai wangi. Nah. Tai, gara-gara makan sabun, tai jadi wangi. Iya. Memang sudah seharusnya kalian pindah. Betul, sudah kalian pindah itu. Karena kalau tai wangi itu kan, ih, jijik ya, tai wangi. Tai wangi itu adalah tai yang menyalahi kodrat. Iyo. Masa nanti tai itu harus busuk. Ko pung orang-orang kampung jalan. Ih, ipe mereka tu harum sekali. Mereka pake tai kah? Orang injak tai, tak, "Eh, ko injak tai itu?" "Tidak apa-apa, harum." Tidak rasa-rasa jijik lagi. Sudah betul, sudah betul. Pantas kalian di kampung sana makan sabun terus, makanya rambut jadi kuning-kuning begini. Nah, itu sudah efek begini. Itu namanya efek domino. Rupa ko tidak tahu. Oh, makan sabun rambut kuning efek domino. Efek domino. Ko kira efek apa? Saya pikir efek gitar. Efek rumah kaca. Eh, serius. Aduh. Tapi sa kasihan juga lihat kamu nih, sampe satu kampung, masyarakat satu gunung pindah semua. Ah, itu sudah. Baru kamu mau pindah ke gunung mana? Rencananya sih di Gunung Sahari sih. Ih, macet itu. Padat kendaraan. Padat. Gunung Sahari macet itu. Lama. Tapi di sebelah Gunung Sahari itu banyak pohon mangga besar. Banyak. Betul. Mangga besar dekat. Dekat Gunung Sahari, maka stok makanan banyak. Nah, iya. Dia punya sepul bagus-bagus. Ih, sudah. Ko memang kepala banyak. Oh, jadi kamu pindah ke Gunung Sahari? Nah, itu sudah, sudah. Oh, sudah. Ko hati-hati di jalan ko begitu, eh. Eh, tapi kaka, sa jalan sudah, eh. Kenapa? Sa punya stok makanan ni sisa satu sabun saja. Betul. Sa harus cepat-cepat sampe di sana. Kalau tidak, sabun habis, saya mau makan apa? Iyo, iyo. Iyo. Sabun. Oh, pantas. Ini penyambung hidup. Nah, iya. Makanya namanya life. Life. Lifebuoy. Penyambung hidup seorang anak laki-laki. Itu. Ih. Nah, perempuan tuh juga beda. Apa? Life woman. Life woman. Oh. Beda-beda kalau di sana makanannya. Itu orang tua juga, untuk orang tua beda. Apa? Life insurance. Asuransi mati. Asuransi jiwa. Aduh, oh, nah, sudah begitu ya, kaka, eh. Ko makan, ih, ko bawa ko pu sabun ini, jangan sampe. Makanan tinggal satu itu. Tinggal satu ini saja. Sudah, hati-hati di jalan, eh. Iya, iya. Hati-hati di jalan. Ya, untung juga minuman sudah banyak masyarakat bawa. Oh, ko bawa minuman juga? Makan ini baru minum apa? Sabun cair. Kalian manusia anti kuman, eh. Manusia purba anti kuman. Lambung steril. Lambung steril, 99,9%. Baik sudah, pantas ko sehat-sehat sekali. Sudah, eh, kaka, eh. Yo. Hati-hati, Pe. Siap. Sehat-sehat. Yo. Kasihan juga, eh. Mereka pindah gara-gara tidak ada makanan, bisa menimbang kita juga. Eh, tapi tenang saja, orang kita di sini tidak ada kepala suku kok. Tapi kan bisa saja kita punya bahan makanan habis tuh. Ya, makan irit-irit toh, puasa. Ira! Rutba! Tapi tenggorokan lama-lama sakit. Bukan, pakai ini. Itu beda, itu. Eh, ini, siapa senjata tuh? Tidak usah suara-suara tinggi. Kenapa tamam? Bau harum apa ini? Macam bau sabun. Cuma, tumben di sini wangi, kom dua kan tidak pernah mandi tuh. Ah, masa sih? Ih! Apa itu? Ipe pu makanan tertinggal. Ipe? Wah! Ko lepas barang itu, ko lepas, ko lepas, busuk, ko lepas, ko lepas barang itu. Ih, orang pu makanan tuh kitong harus jaga toh. Hei, itu bukan Ipe pu makanan. Sa lihat tadi sabun yang dia makan tuh warna merah. Itu warna kuning dia pu kotoran. Is, Yustigafar. Orang harum begini kok. Itu harum, tetapi ini pasti bau. Ah, sa pake deodoran kok. Pake tuh. Itu bukan deodoran. Itu Ipe pu kotoran itu, dia pu tai itu. Ih, mana tahu orang makanan tuh juga warna-warni, ada warna merah, ada warna hijau, ada warna kuning. Iya kah? Itu harum kah? Harum. Hah? Makanan. Tadi Ipe dia bilang masyarakat pindah karena dong bingung bedakan antara tai dengan makanan karena sama-sama harum. Itu makanya mereka mau berhenti makan sabun, makanya cari gunung. Oh, dia punya aroma pasti memang susah dibedakan. Tapi dia pu rasa pasti beda. Itu pasti tai itu. Oh, tamam, ko makan coba. Eh, ko makan. Kenapa saya makan? Ini supaya kita tentukan ini tai atau makanan. Ya, kalian dua yang makan tuh. Karena kami berdua kan yang berdebat, harus ada pihak netral. Betul. Saya bilang ini bukan makanan. Kalau saya yang coba, rasa tidak enak. Saya tetap bilang ini makanan. Nah, dari mana saya tahu ini Ipe pu bekal atau bukan? Kalau saya yang coba juga, meskipun rasa enak sekali, saya bisa bilang, "Ah, ini Ipe punya kotoran." Padahal bekalnya Ipe. Yo. Harus yang netral. Ko makan. Makan. Masuk benar. Nah, gigit, gigit, gigit. Hah? Lifebuoy, betul sudah nih. Kotoran toh. Rasa apa? Rasa apa? Sabar. Rasa apa? Pakai di gigi nih. Iyo, rasa apa? Kok dokter gigi tuh? Karena makan sabun, dokter gigi. Makan sabun. Rasa apa? Sabun dokter ini menyesal kas kuliah saya. Rasa apa? Keep on kelihatan. Sabar. Tamam. Rasa apa, Tamam? Abang tangan lidah anak ini di dalam. Tamam, rasa apa? Rasa tai. Tuh. Sa su bilang, berarti saya betul. Berarti betul. Berarti betul. Terima kasih, Tamam. Gara-gara ko saya tahu itu tai. Betul, eh. Ih, berarti ini tai toh? Iya, tai, sa pu lidah. Berarti saya yang benar. Sa pu lidah su mulai babusa ini, jangan. Biar cut bagus. Biar cut bagus. Sabar dulu, tahan sedikit. Ah, Bang. Ini biar insert bagus. Kalau kau jangan protes, biar cepat ini. Iya, babusa. Diam, tahan gerakan semua ya, tahan gerakan. Rudbah, berarti saya yang benar tuh. Ini benar tai. Ale dorong saya, saya ulang, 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 ulang. Tahan, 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 tahan. Bang, abang bisa lihat su mulai babusa. Tahan, tahan, tahan. Rudbah. Sabar. Tahan, tahan, tahan. Coba. Ya, ko pi cuci mulut tempo. Yo, berarti itu tadi tainya Ipe. Iya, mulut su bau tai. Yo, berkat ko, Tamam, se senang sekali berkat ko, se tahu itu tai. Masih ada di sela-sela ini. Hah? Masih ada di sela-sela ini. Tidak apa-apa. Ayo, lanjut. Udah bicara 3 menit, busa lagi. Busa. Barang ini kan tidak ada kuman tuh, jadi dia membersihkan kuman juga di mulut. Su taruh begini. Hei, ini masalah kecil. Jangan protes. Ada masalah yang lebih besar. Apa? Sa pasrah. Sa pasrah. Hei, Tamam, kau tahu tidak? Apa? Iyo, bicara Tamam tidak usah begini. Tamam. Apa? Makanya kau perhatikan. Saya tuh, saya tidak akan main tangan kalau kau tidak perhatikan. Iya. Perhatikan. Tamam, kau tahu tidak? Hah? Ipe itu mereka pindah gunung. Ipe ini? Iyo. Yang masyarakat rambut kuning nih. Ipe Pae. Iyo, gunung sebelah. Ipe Pae, kau tahu Ipe Pae? Ipe Epa. Ipe Epa. Ipe Eap. Ipe Eap. Pokoknya Ipe. Iyo. Iya. Ipe. Ipe pindah gunung. Pindah gunung. Ipe ini dong di gunung keempat itu toh. Satu gunung mereka semua cari gunung baru. Kenapa? Dong pu gunung itu dibangun twist, what? Wasweed. Apa? Tanah mama tadi yang bikin sabun tuh. Roseweed. Yang tanaman itu yang kepala suku tanam. Sweet. Sweet. Sawit. Yo, itu jangan marah-marah. Jangan marah-marah. Kami yang dengar itu Ipe cerita. Ko sok tahu. Dia tanam so sweet itu. Iyo. Dia tanam. Terus bagaimana? Maksudnya kenapa sampai dong pindah? Gara-gara kepala suku dia tanam tanaman so sweet, akhirnya masyarakat pindah karena tidak ada sumber makanan lagi. Iyo, mereka sampai makan sabun. Sabun. Sampo. Kayak saya barusan. Iyo. Iyo lagi. Ko kalau makan terus-terus rambut bisa kuning macam Ipe masyarakat. Makanya Ru dua, lebih bagus mulai sekarang kita pindah gunung. Iyo, sa usul juga kitong pung persediaan makanan ini juga kan su mo habis, baru jauh lagi. Mendingan kitong pindah gunung saja. Gunung sebelah itu makanan-makanan dekat-dekat. Kitong tinggal ambil, kitong pindah gunung sudah. Setuju. Ko tidak usah berpikir, ikut saja. Tidak usah. Kita ini kan ada otak. Tidak perlu ikut-ikut Ipe mereka. Kitong kan ada otak. Pohon-pohon ini kan tidak ada otak. Daripada kitong yang pindah, mending pohon-pohon yang kitong kasih pindah ke sini. Betul. Nah. Itu Kopeng de pu nama. Telinga bunyi. Betul. Bagaimana caranya kasih pindah pohon datang ke sini? Bagaimana caranya, Rudbah? Tidak gampang. Pohon-pohon besar. Jangan ambil yang besar tuh. Ambil yang pohon-pohon kecil yang anak-anakan pohon nih. Kitong ambil. Taruh di sini. Nanti de pu mama marah, cari dia, mamanya datang sini. Memang ko itu betul. Bisa. Tidak bisa. Tidak bisa bagaimana? Tidak bisa, dia tidak bisa jalan. Tidak bisa jalan, Rudbah, ko ni. Ko dia bilang betul, saya bilang betul. Ko bagai air di daun pintu. Apa? Air di daun pintu, dia tetap begitu saja. Dia pu nama bocor. Tidak pakai no drop. Tidak. Apa? No drop. Itu iklan banyak ya, Lifebuoy no drop. Hei. Yo. Itu tidak bisa, tidak bisa kita kasih pindah anak. Lagian kalau kasih pindah anak juga kita harus tunggu lagi, tunggu de pu mama datang, tunggu de berbuah. Kita tidak bisa langsung makan, tetap saya kekurangan makanan, bodoh. Lebih bagus kita pindah. Pindah sudah. Betul. Hei, ya sudah, tidak usah kasih pindah de pu anak, kasih pindah langsung de punya mama. Sa su bilang de pu mama besar. Besar sekali, kita mau pikul bagaimana? Berat sekali itu. Makanya pakai otak, makanya pakai otak. Kan de pu mama besar, kitong cicil tuh. Cicil? Jangan langsung ambil dia semua. Cicil satu-satu. Daun, habis itu ranting, habis itu batang, habis itu akar. Cicil satu-satu, pelan-pelan. Masuk akal. Masuk akal itu. Toh? Jadi kita kumpul jadi satu. Dia bersatu di sini. Iyo. Oke, berarti daun dulu, baru ranting, baru batang, baru biji. Baru biji. Biji. Biji kan ikut di pohon. Tidak, ko karena batang langsung biji tuh. Habis batang akar dulu. Ya, pokoknya kita kasih pindah cicil. Tamam, ko kasih pindah apa? Sa kasih pindah daun. Ko tanam daun. Sa tanam daun. Berarti sa tanam ranting. Oke. Sa tanam biji. Nanti sa tanam dia punya batang. Batang. Memang. Baru dia? Sudah, ini kan dia pu ide tuh. Saya kasih ide tuh, jadi ko tenang-tenang di sini aja. Orang tinggal angkat-angkat daun saja mau. Lupa. Ko tenang-tenang saja di sini. Iya. Tamam, ko pergi. Baru loh, baru 6 bulan kemudian. Belum ada alasan. Langsung. Kenapa? Pukul-pukul, tapi harus ada alasan kenapa. Bukan sebut nama, Pak. Sebut nama, Pak. Tidak ada de pu kejelasan. Kayak saya tuh kalau berbicara harus ada metronomnya, ketukan. Oh. Oke. Tamam. Itu su pukul dulu, baru metronom dulu, baru panggil. Tamam. Apa? Mana ko pu pohon su bersatu? Ah, ko pu ide bodoh. Ah, bodoh bagaimana? Bodoh. Sa tanam daun tidak ada jadi, daun mati semua. Ko kas pindah pohon apa? Sa kas pindah mangga toh, kan ketong mau makan mangga. Sa kas pindah mangga, sa tanam de pu daun, daun meninggal di dalam. Mangga tapi bisa tidak bersatu. Tidak bisa bersatu, dia bilang bisa bersatu, cicil nanti bisa bersatu. Tidak bersatu. Makanya yang ko kas pindah tu pohon karet, biar dia tatempel. Heh? Kalau mangga memang tidak ada yang tempel dia. Ish. Kalau karet kita mau makan apa? Makan cabe toh, kalau karet dua kan pedis. Toh? Coba karet. Toh? Yang penting pedis saja dulu, de makanan nanti kitong pikir. Yang bikin pedis bukan de pu karet. Bukan de pu karet. Bukan de pu karet, de pu cabe. Yang bikin pedis makanan bukan de pu karet. Karet itu cuma tanda. Karet kalau begini, pedis. Betul, betul. Apalagi dua. Bagus. Bagus. Rutba. Oh. Kopi de buruk. Kopi de memang busuk. Kopi de tidak masuk akal. Mati semua. Bagaimana? Daun mati semua. Daun mati semua. Masih tidak ada yang tumbuh itu daun? Tidak ada. Ada yang tumbuh sih. Apa? Sa tanam. Sa tanam batang. Tanam pohon pembatang begitu. Se tanam batang, baru de penekanan kasih muka yang batang. Iya, sa tanam batang. Masa muka begitu? Minta-minta diselaber-selaber begitu. Iyo. Tapi betul ini, dia tumbuh. Pas sa tanam batang itu, ada layu. Terus? Tapi sa siram, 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 pas basah. Ko siram deng air apa? Ludah. Cari air susah. Oh, cari air susah di gunung. Jadi de layu begini. Di gunung. Sa tanam. Kan sa gali tanah dulu toh. Baru sa tanam batang. Sa lihat ini macam nda layu. Ah, mungkin ini kurang air. Jadi sa ludah. Pas sa ludah, de naik. De naik. De naik. Otomatis. Otomatis. Sekarang de su tumbuh. Daun-daun muncul. De pu daun-daun su muncul. Daun-daun su muncul. Bagus. Kalau tanam batang, dia tetap tumbuh. Ah, ko kira ko sendiri? Sa tadi cuma baru bilang daun saja. Ko tanam apa? Biji toh. Ko tanam ko pu biji. Sa tanam biji barang naik. Ada de pembatang. Sa tanam biji Tuhan, barang naik bagus sekali. Ini tumbuh-tumbuhan ini. Ko tanam biji berapa? Hah? Sa tanam biji. Ko tanam biji berapa? Sa tanam biji satu. Oh, biji satu. Iya, berarti toh. Bukan biji dua toh? Bukan. Sa tanam biji satu, de barang naik bagus sekali. Oh. Su ada batang? Iya, su 6 bulan de pu batang su naik. De batang su naik. De biji di bawah, batang di atas. Kuat. Oh, kuat sekali. De naik bagus. Apalagi kalau pagi-pagi. Oh, de berkembang itu bersih. Dingin toh. Bodok matahari. Oh, matahari. Oh, matahari. Ko otak ke mana sebenarnya ini? Oh, matahari. Iya, iya. Ko bayangkan, kan? Iya, ko jangan marah. Sa bilang biji begitu, ko bayangkan. Pantas. Iya, toh, maksudnya memang kalau tumbuhan dia baru naik, matahari tuh pasti dia lebih cari matahari pagi. Iya, toh, kan dia butuh klorofil. Fotosintesis nih. Sa tahu. Oh. Begitu, jadi kalau matahari naik, de pu batang naik bagus. Iyo, karena kan dia pu stomata harus mencari matahari toh. Iyo. Itu kalau yang dikotil, monokotil. Kalau dikotil ya kayak tadi, ludah baru dia naik. Karena biji dua. Ah, berarti betul toh. Apa? Berarti yang tadi de punya daun tuh itu tidak bisa. Makanya ko tidak sepenuhnya benar. Iya, makanya kalau daun tuh tidak bisa ditanam, ya jangan paksa. Kalau ko paksa terus ya namanya tanam paksa toh. Sistem tanam paksa. Ko tuh memang penjajah ko itu. Romusa. Kan ko juga ikut. Ya, tapi kan saya tidak paksa toh. Dia tidak paksa. Sa kan cuma dengar dari dia suruh tanam satu-satu, ya sa tanam. Iya, tapi jangan paksa. Jangan paksa itu daun. Saya itu saya tidak paksa, sa tanam da pu batang, baru sa bujuk-bujuk saja. Yo, ko bisik pelan ka, adik baris sudah. Adik bangun ka? Adik baris sudah. Kaka su tar bisa. Ko mau di mana? Berarti kalau tanam batang bisa, tanam biji bisa. Bisa. Berarti itu yang cocok. Daun tadi tidak cocok. Oh. Harus yang cari yang cocok baru tanam toh. Oh, cocok. Tanam. Tanam begitu. Betul, berarti kita harus cari yang cocok baru tanam. Nah, iya. Batang cocok. Tanam. Tanam. Biji cocok. Cocok. Tanam. Oh, Berarti lumayan juga de pu ide. Bagus, bagus. Ko pu ide memang bagus. Nanti lama-lama kan kitong makanan tetap ada. Ah, itu. Tapi ko jangan terlalu bangga. Ko jangan terlalu bangga. Itu dia. Memang dia tumbuh. Terus apa masalahnya? Eh, bodok. Ini 6 bulan saja, barang baru begini, baru dia naik pelan-pelan. Kitong harus tunggu 3, 4 tahun, 5 tahun lagi baru kitong bisa makan barang ini depan kitorang. Masa kita mau makan pucuk? Masa ko mau jilat biji? Kita tetap konsisten tunggu tanam-tanaman ini. Konsisten tunggu-tunggu sampe kapan lagi, nanti kita pu anak su ada, cucu su ada, barang ini baru setengah begini. Lama. Santai saja, itulah gunanya kitong menanam ini untuk kehidupan masa depan. Rutbah, da pu masalah bukan hanya itu saja. Nah, apa? Kemarin sa sudah tanam batang bagus. Ih, batang sudah naik hitam, kita de pu ujung itu su merah. Su bagus, sa su rasa ini subur sekali. Pohon apa nih, batang hitam, kepala merah nih? Pohon. Aduh. Buah naga tuh. Buah naga. Aduh, susah sekali diselamatkan. Aduh. Buah naga. Buah naga. Sa tanam buah naga, de pu batang itu kan agak gelap toh. De pu ujung itu su bagus, sa ini su tumbuh bagus. Tiba-tiba dia mati. Pas sa cek, de pu akar itu tikus makan. Itu bagaimana? Hah? Oh, tikus tanah di bawah ini? Tikus tanah makan. Ih, bagaimana itu? Tuh, de pu usul ini memang tidak ada yang bisa kitong manfaatkan langsung. Hasil belum ada. Tanaman sudah mati. Pikir. Yo, pikir apa? Hah, kitong tanam kitong pung diri. Hah? Bagaimana? Buat apa? Oh, buat apa? Biar kitong bisa jaga dia dari dalam. Tikus datang, kitong bisa usir. "Weh, tikus, ini akar kitong pung, sana cari biji yang lain." Begitu. Akar kitong pung, cari biji yang lain. Iyo. Betul, betul, betul. Ko pu ide memang jenius. Iya toh, jaga dia dari dalam. Supaya ada orang yang jaga. Iyo. Mamat. Tanam. Su salah nama pukul kuat lagi. Kita tanam orang supaya ada yang jaga. Iya. Tamang, bagaimana kalau kita tanam ko sudah? Iyo. Eh, kenapa saya? Dia yang punya ide. Mending itu tanam dia supaya dia bisa lihat, dipantau, di bawah, dia bisa usir tikus-tikus. Karena dia punya ide. Eh, kalau kita tanam dia, gimana dia tahu dia pu ide berhasil? Hah? Betul. Kalau kita tanam dia kan dia bisa mati tuh. Nanti dia pu ide, dia tidak tahu kalau berhasil atau tidak. Mending kita tanam ko. Iyo. Kalau sa mati? Ya berarti dia tahu dia punya ide tidak berhasil. Iyo. Ko ini bagaimana? Tenang saja, ko tidak akan mati. Ketong tanam cuman kepala saja. Ko punya tangan, badan, kaki semua di luar. Betul, itu tidak akan mati. Cuman kepala tidak mungkin mati. Baru misalnya ini, ko tanam kepala. Sa mo makan bagaimana? Yo, ketong kasih toh. Tamang, mana ko pu tangan? Ini makanan. Tidak mungkin mati orang makanan ada di tangan. Sa ambil makanan, sa mo kas masuk bagaimana? Sa pu kepala di dalam, mo kas masuk mulut bagaimana? Ko kasih masuk mata lubang. Kasih masuk. Ko kasih masuk ko pu mata lubang tuh. Itu juga kan bersambung ke lambung, saluran pencernaan. Iyo. Apa salahnya? Nanti kita tanam ko terbalik. Iyo. Biasanya kan ko kasih masuk dari sini, turun ke sini. Kita tanam ko pu kepala supaya ko bisa pantau di dalam. Iyo. Kasih masuk dari bawah, kembali ke lambung. Yang penting kan ko kenyang, lambung terisi. Bisa jatuh ke bawah, ada hukum Newton. Berarti ko pu lambung terisi. Berarti ko harus robek sa pu celengan sedikit. Saya robek pakai ubi kayu. Sudah, kita tanam ko sudah supaya tanaman aman. Iyo. Eh, sa tara mau, ah. Kita paksa dia sudah. Kita paksa dia. Kita paksa tanam dia. Sa tara mau, weh. Tanam paksa dia. Kasih masuk. Kasih masuk di api dulu. Iya, weh.